and welcome to my YouTube channel. Ngo Sunjuti Kutum, ngo YouTube channel do appíng Mising réngam kumríksudung. Odokké silo ngoluk dolu sé, ngoluk ajon dong mane yagé dung, édémpila ngolu agér gerbokolo gídag, édé ngolukké interview. Odokké ngonyi gídag, odokké silo ngo okkokko miyén dekhaiyé. Supak ngolu gípoyé, odokké bolopé gípíng gelang édík pakdagji dekhaiyé émna sestaye. Odokké sé katok midang longé mimé Lokhimi Pegu kélang migang midul miliké midang, odokké supak ngolu gípoyé, odokké arang olop ganggela édík pakdagji dekhaiyé, odokké video dém kamun tel duto. Odokké élé dora koina dé tedla dung dé kangkíto, kangkanopé tedla dung, bulu imo manémpé ida gédémpila su lédípé ajjo ko lédípé lupokiyé, odokké supak video dém kamun tel lupo. Ega sumnaném sim bita kangkíto. Ire ega sumnaném bita kato gurpoti tulta wa. Kangkano ré i ega sumnan kídí sé. Showcase dé dé. Kan. Dekko attaram patang némpé ida. Ai, nokor paine pamane. Kintu kuma ho ngokot paisam pamai. Nokor ka. Ngokké supak kamangai. Ngokké bar lolum bombi. Abang abang ko bomnang ko dé. Élé odokké dé, okai dé, bai Lokhimi bole koina. Milbor okolo be gasama milbor bole kato bole. Odokké box palangam sé buluké mobida aké yubla dubona. Paida. Kangkana. Sédé ani améko koina sé. Supak méponai. Supak méponai. Anang milbor kona. No dura kone sé. Ajin bai dokolo dokan na. Membur gero kola. Membur gero duksul donam pira ni ekjon kode organ mi pak gan mopanam. Tula dor. Nol gan mopanam dang mana. Moyene. Membur gero kola makata bo. Har membur gero dé. Aru ekjon kokola aji. Tula dor bo ngo piece bombitak dé. Sa tula dor piece bombitak ngo. Tato. No doma bone. Ira, goya ngolu. Sé odokké ngolukké bai bulu magbo bulu doldung dé. Odokké sé ngolu banung kato bulu apin doldung odokké magbo bulu doldung. Ngom doboge mane nok bag do. Nok bag do ngom doboge mane. So. Aji nei kama dorungke ngom biyon da so itane. Kan magbo bulu hin dorung dé. Doboge mane magbo bag do. Gai gai aji namne. Oh. Kato sompotu. Raigong gamna magbo ko. Raigong gamna magbo ko. Tula dor bo tuk gongol du. Yagé dokol kita gamda. Okkom bombitan no? Zero ekta bombitan. Zero okkon? Zero uno. Uno. Oh, uno ma okkon si bombi makon dokol kitang nei. Zero apa apa kona? Oh, apa kona? Ama apa me bombi kena dokol kitang. Bu okkon si bombi make just mane dokol kitang dé. Odokké ngolu namko manam sé. Odokké sé ngom bitak dé doye panna na, odokké sé apo sém na ngom sém bitak, odokké tula dor. Odokké mipak bulu doldung dé, mipak bulu dokol kita, dokol kita ini ne okai bombitak dé. Bulu okkon sin bombi ma dokol kita kato gede. Rasta lekta na doldung kangkíto gede. Sé, kone sé Raikong olop dutar ebo. Odokké. Mine boyak taktor, mine boyak taktor, ngom numo tobe, mine boyak taktor, ma. Odokké. No ya, aram lukat tu ya. Taktor, no ya, lukat tu ya. Ngom luna kan. Jeni ba ya, tu noni. Supak odokké sé dora koina dé photo shoot idung dé kato gédé aké katak ladung, odokké bík ommo dé mane bérmang émna aké dé bérma tak ladung. Odokké supak kandung kubong émna sé mímbír yame soman idubong sé yage gímílo dé mímbír soman idak kubo, édémpila sé soman idubong. Odokké nolu video sém katil duto last tok. Alo yame gan morung dé. Sé odokké songap gela katok kumpé émna idubo dora koina mane dolu mímbír yamém odokké kumpé émna idung. Odokké silok video sé ségong abai nolu kapé kamílo like, comment, share and subscribe. Odokké sé ngok channel sopé Anup Gado je please subscribe bilang, odokké ségong abai next video ro ríksulangkupé, bye bye.